So this is a short gbola with vein. Men dey wey get this kind gbola, this roughy roughy gbola. We wan talk wetin this kind rough gbola fit do to kpekus. We wan compare the sweetness of this gbola wey carry vein and this big gbola wey no get vein and this tiny gbola wey no big. You see am, this is a gbola with vein. You see, sometimes a lot of women dey talk about, "Your gbola get vein, your gbola get vein." Some of una no go understand, you know, the kind sweetness wey this gbola dey bring. This vein wey you dey see so, e get gbola wey go be like this. E go dey very, very rough. Very, very rough for the skin like this. You know say some gbola vein go mark like this. Some dey, the gbola your rough. Just get all this chiki, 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 chiki for all the body. My brother, if you are opportune to have this gbola, you are blessed. And my sister, if you are opportune to come across this type of gbola, there are not many. There are not many. You are opportune to come across this type of gbola, my sister. And you come talk say you no enjoy this type of gbola. There is nothing you can ever enjoy in this life. You see this gbola, the way wey e take dey scratch kpekus. The way, this one na gbola wey be say just at the entrance into your kpekus, your eye, e don change am. This gbola dey scratch the innermost part of your kpekus. This gbola, as e take crack so, na this gbola dey enter inside kpekus. In seconds, the kpekus go dey throway water, twa, twa, twa. As e just rough so, the sweetness that come from this roughness, my sister, it is heavenly. No matter how your gbola go big reach like this, e smooth. You know, a lot of women feel like na the big size na dey bring, you know, sweetness. You see this big gbola wey dey here and this rough gbola, the sweetness wey dey come can never be compared. This one can hit as much as e can, you know, e soft. E fit go to different, different place, including this tiny one, fit go different, different place before the woman go begin dey drop kpekus juice small, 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 small. But you see this one, hi, I no know how I wan take describe am. You see this short gbola, most times they come in very, they dey short like this, but they dey short and thick and very, very roughy. If you are watching this video and you know say you get this type of gbola, abeg, let me know. If you dey shy to put it on comment section, please DM it to me. Say, "I have this type of gbola." Okay? So that if you feel like coming to share how it is, it will be nice. You know? You see some babes, you go ask dem say, "How the guy take dey do you? Wetin e take hold you? No matter wetin e dey do you, you are still there." Go tell you say, "Hey, I no fit talk." Sometimes na this type of, see am, go make crack, crack, crack. Then when you put am inside like this, you know, go dey brush all the corners, brush. If this one just touch the kpekus antenna, hi, ordinary nose wey I take rub am so, ha! People don't know what just happened to me. Ordinary nose wey I take touch. If this kind gbola just by mistake rub your kpekus antenna, that's your kli kli, e just rub your kli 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 like this. Hey God. You know when tanker, that tanker of water, when they go bring pipe, you open am, the water go just dey throway chu, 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 chu. Na so this one take dey open kpekus canal, the water go just throway. So you see this gbola, this short but roughy, very, very roughy gbola, my brother, you are blessed if you have it. And that sister wey dey collect this gbola, she is blessed. These are the gbola you will knack. When you finish, you bow down three times to the gbola. This one, you know, when you have a small gbola, I always say put so much effort. This is the small gbola wey you no dey put any effort. All the effort is in the rough edges. You no dey put effort. The sweetness wey dey come from knacking, na that cracking, that cracking, that cracking, that cracking. With this, you don't need to put so much effort in that kpekus. Just put it in there. You just, and go just dey. You see some babes, That when our mama go dey tell, when you say the babe too spoil, the babe too dey like gbola. Our mama that time go say, "Ya gwale conquer, no ya toloi." That is, go look for, you know, corn. When you remove that corn from it, that stick, that is how this is. So that time where our mama go dey talk this thing, I didn't understand it. You say, "Ah, that pikin wey kpekus dey scratch every time, make e go look for a corn stick, make e take scratch inside." Na so this thing be. Can go scratch your kpekus for you. E go scratch am. Na this kind gbola you go knack in the next 1 month. If you remember how the thing take scratch all your kpekus wall, you yourself, you go dey throw away on your own. This is the gbola that will keep a lifetime memory inside your head. So you see it. You see it. E sweet die. Even if you wan even use am take do hulu hulu, you wan do hulu hulu, that mouth hole, carry am come this side, eh? Carry am come this side. Then, if you dey use am do hulu hulu, e no go do you make you remove am put for the other one. E burst your head. Burst your head. So, it's not common. I know say why I dey do this video, some of you go get am, una go dey say, "Which kind gbola I get? Which kind gbola be this?" Go use am scratch am. Scratch am. Scratch am. Scratch am. God gave you something unique. Go and do a unique thing. Go and make use of your unique thing. Use it to do unique thing on top of a kpekus. Na this kind gbola dey transform ordinary kpekus to a unique kpekus. Obolo ohewa. Ozozo. E no dey injure o. No feel say as e take rough, say e go injure. No, e no dey injure. It's just rough, but you know, it's not that rough that will injure your kpekus. Just be like say the thing burst come out, make you burst multiple kpekus water. You knack finish, you go be like person wey drink. This gbola go leave you looking like you are drunk. When you go pull the gbola come out after knack, your eye go fall. Ah, e no do me, I drop am. Even the way they do for my hands. It's the bado of the baddest of gbola. See am. See it. See you guys on my next video.